Caanṭha in petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Hello, Jesuh Khrih min in cibai. Caan tawite hmangin tulai leitlun ah ziang a cang timi a thupi mi pawl zoh kan zoh khawmnak caan kan hmang ne pei. Tulai fangah leitlun pumpuluk ah a lar zetmi cu i Middle East ram thu, Israel le Iran ram thu pawl a si. Cumi lakah atu i Israel ram thu phur in Russia ram i President thu siseh, cun President Donald Trump America President ziang a tuah timi le Middle East ah atu i Iran pawl in ziang an tuah timi pawl hi tuisan thuan kan zoh selen kan theih ṭulmi zet tampi a si. Cumi tu tawn tawten kan simnak caan kan nei ding. I Bible in a simi ahcun tui leitlun ah san cemnak dingah leitlun i politics pawl thu thawn pehpar in san cemnak ding thu ah Bible rak sim a si. Gog and Magog rual pawl ral pawl a cang ding thu pawl a simi. Cun Israel ram cu ram kiangkap pawl in an do ding thu pawl kha a rak sim ciami a si. Cunah kan i zumtu pawl cu tui kanmah kan local church sung lawng ruat in kan ruahnak sungah um ding si loin leitlun pumpuli politics ziang a cang i Cun Bible sung a simi ziang pawl a cang a cang rero i cun ziangtluk in Bawi Jesuh rat salnak ding ah a nai timi kha kan zoh ding hi kan zate ṭuanvo kan neimi si. Curuangah cun tuzan ah zumtu unau pawl nan zumnak ah nan fimkhurnak ding ah seh, kanmah innsang cio ah seh zumnak ah thinlung hngetkhoh zet i ka Bawipa Jesuh Khrih a ratnak ding ah kan ralring cia cionak ding ah thu tawite kan sim ta ding. A hmaisa ka sim duhmi cu Russia ram thu a si. Russia ram hi phurin hi tu hi tuikum ah hrilawngnak an nei tikah president an hrin sal ding kum ruk sung a lal sal ding i cunah cun anih hi strong leader a si. Cunah i phurin in a lar sal tikah Middle East politics ah na stand ziang vek a feh ding timi hi simcia theih tluk in a langmi a si. Russia President Putin hi tui Iran ram bawmtu a si. Iran i rualpi ṭha a si. Cusin Syria ram bawmtu Assad President Assad a bawmtu dinpitu a si. Curuangah Russia ram um ruangah tu tiang atu i Syria ram khi a tlakset lonak an siangpahrang President Assad khi tu tiang i a lal theinak si tiah kan sim thei. Cun Syria ram khi Iran pawl in Syria ram sungah ralkap sakhan tiang an tuai. Tuna tiah Israel pawl an kah sak i cutikah Iran pawl in Syria Israel ram siatsuahnak dingah Syria ram khi hmang in ral kahpohnak dingah an timtuah rero ti thawi sim theihnak lamzin tampi um. Cumi tikah tui phurin khi a tlingsal Russia ram ah a tlingsal lala tikah cun Syria ram humtu a si, Iran ram ṭantu a si. Cutikah cun Middle East politics ah a thupi zetmi cu Russia ram ah zo an lal timi khi thil thupi zetmi a si. Cun tawiten kan sim sal duhmi cu America ram lam kan herh sal sile President Donald Trump America ram ah president a tling hnuah ziang a tuah ti len cu Israel ram Jerusalem cu Israel ram khuapi a si. Curuangah cun Jerusalem ah capital kan embassy ah kan ṭhawn ding tiah a than tikah leitlun pumpi a hnin thei. Tukhal embassy ṭhawnnak dingah an timtuah rero lai, amah khal feh ding onnak puai ka feh ding tiah a ti an ti. Feh tla feh thei men. Cumi dinhmun a si. Cun ziang a cang ti le cu tunai te ah khan American President Donald Trump in Iran deal timi Iran ram i nuclear deal, nuclear agreement an tuahmi kha isin America ram a hnukdawk tikah cun ziang cang ti le America ram in Iran ram kha economic sanction a tuah thei sal i a hlan in rak tuah ciami pawl kha economic sanction a tuah sal tikah Iran ram i zinan pawl kha zuar thei lo dingin sin Iran ram a bawmtu pawl kha nuclear bomb an neih theinak a bawmtu pawl cu American sanction kan tuah ding an ti tikah tu international politics ah na stand America le Iran ram ah harsatnak a thleng thei. Cumi rualrual in tui Iran ram i an agreement kha Iran deal kha American pawl an hnuhdawk zo tikah cun zianghman an karlak ah treaty a um nawn lo i. ka awk khal a cang thei mi dinhmun ah an ding ring tinak si. Cun Israel pawl thawn tu hi an kap a thawk rero zo i Syria ram i a ummi Iran pawl le tun Israel pawl kha ziangmaw cin bomb record in an kap rero zo i cumi dinhmun si tikah khin atu i i Middle East politics Israel ram thawn pehpar in ziangvek a cang ding timi hi kan hna kan thong i kan zoh ringring thupi zetmi si. Tawten tufang American ram dinhmun kan sim selen tu hi April thla May thla si thlang i American President tu i a ṭawn lai dinhmun ah hin kan zoh selen tupek te thil cangmi pawl kan zoh tikah cun mangbangzai Donald Trump hin president a ṭuan thei pei maw ning zi tama le si lo tiah an rak soisel rero lai fang a si. Cumi lai fang ah tui Donald Trump hin hna ṭuan sual mangbangza a simi cu tuta tima National Prayer Day ti vek ah khan amah rori fen thlacamnak ah tel i thu a simi religious freedom America ram ah biaknak sakhuanak ruang zohman hrem nan tuar lo ding harsatnak coyan lo hnai nok lo ding timi kha dan tiang an tuah thar sal i cun ziang cang ti le cu North Korea thawn tu hi North Korea Kim Jong Un rori kha tu ah President Clinton san lai ah Carter san lai ah Bush san lai ah he chatin Korea pawl kha deal an rak tuah reo i an tuah thei lomi si. Sian tu cu Kim Jong Un North Korea President rori kha Donald Trump thawn Singapore kan tong ding an ti nuclear denuclearization an ti nuclear free zone ah Korean Peninsula kha kan tuah ding an ti tikah cun tui hlan i American President pali panga pawl an rak zuam romi kha a cang thei lomi rori tu a cang tikah an mangbang i tui expert pawl ala hman kha mangbang zai thil international politics ah a cangmi si President Donald Trump lal sungah nak sung an cun tu naite kha mizan kha tui Korea ram i North Korea an kaimi American pathum an rak thlai American ram an rak thleng zoi cumi khal cu lungawi umza si. Cun himi North Korea thawn pehpar tu hlan i 1950 53 ah North Korea le South Korea dohawknak ah khan America nin South Korean bawm ruangah American ralkap thong tampi an thi. Cumi sin tui America le North Korea hi remdaihnak an tuah dah lo mi si. Cunah tui ah Kim Jong Un thawn remdaihnak an tuah thei sile cu kum 50 kum 60 sungah North Korea le America voikhatnak lethmat an thu remdaihnak an tuah dingmi tinak a si. Cunah cun tui North Korea Kim Jong Un hi tulan President pali pangan Jimmy Carter san lai ah, Bill Clinton san lai ah, Obama san lai ah, Bush san lai ah he chitin remdaihnak an rak tuah timi nuclear thulon te pheo deal an tummi sinan an nga an remdaihnak an hmuh thei dah lomi si. Cunah cun South Korea an lalpan President yang ti tele cu Donald Trump i Nobel Prize pek tlak a si tiah a tin tikha cun cun pek taktak pei ma thei la cumi lam cu thurang thudang va si sala maw. Cun tui America ram ah tui Donald Trump alal chungah hin hnaṭuan hi a tam bik si hnaṭuan lo unemployment hnaṭuan nei lo hi amal bik 3 point something long si culuk a thleng dah lo tulan kum 10 kum 15 sungah hin a niam bik hnaṭuan lo an mal bik caan si ti cu khalam zong kan simsel hnaṭuan tu an tam bik hnaṭuan a tam i economic a ṭhang stock market ah he chatin na stand stock market a ṭhang i culik business lam ah a kai. Cui sin tui hma dang nak cu tax cut hi American president san lai cun tax cut hi a sang bik a tam bik khat tax a mal bik ti tluk a si. Cumi dinhmun tiang kha ti Donald Trump san sungah a tuai. Cun ziang a tuah bet ti le cu ISIS pawl hi tunai te khla aluban pawl an kai Obama san lai he chitian rak kap ro nan a cem thei lomi kha tu cu ISIS pawl kha an cem rep an luban pawl minung pruk tu nai te la an kai la lai. Cuna cun na stand ISIS pawl kan cimi thlu ding a timi pawl khal kha practical an tuah taktak ti ahcun mangbang amah Donald Trump ka ṭan tinak si lo maw thil a ummi facts ka simmi si. Hihi thil mangbangza America ram kha thil a tlang cang rero si. Cun President Obama a lal tikah khan America ram midum pawl kha nasten an dinhmun a kai sang ding tiah kan rak ruat nain Obama president a lal lai a lal hlan kum 8 le a lal hnu a then kum 8 chungah midum American ram midum pawl hi an dinhmun a sang cuang lo ti le cu rel mirang midum thawi midang thawi tah ṭhiam sel cu a cawisang ding simang kan di nain cutluk in zianghman a tuahmi langha nih a tuahmi um lo tluk si. Cunan tu hi American history ah cun tui American midum pawl hi an hnaṭuan tam bik hna an ṭuan tam bik ti si. Cutluk in minung tampi hnaṭuan an ngai hna an ṭuan i midum pawl ala hi America ram ah cun sal an rak si tikah minung tampi sal lungput nei in pitling thei lomi ummi America ram tampi a million million um lai cumi pawl kha tu san ah cun tampi minung pawl kha hnaṭuan tampi an ngah tiah khan an simmi si. Cumi cu American dinhmun tui ka sim duh sanmi tawite a si. Economic ah tu hi tampi a ṭha Indian ah ti vek tla cun hnaṭuan hi a tam tuk i an ṭhawn lio lo tu le tu cun hnaṭuan hi blue collar job kan ti ding hnaṭuan niam bik pawl khal in an hnaṭuan an phei a sang tikah tui dollar 14 15 tiang ngah thei warehouse hnaṭuan khal in cumi dinhmun tiang kha tui dinhmun ahcun Indianapolis ahcun kan Indian state in hnaṭuan a tam zet kha ti ve khi tui America ram dinhmun ahcun a ṭha zet dinhmun ah kan ding hmailam ah ziang cang sal ding cu kan thei lo. Cun khalam ahcun tui American President Donald Trump i a policy ziang ti le peace through strength a ti. Lodornak timi ṭihnak si loin thazaang kan caknak kan langhter ding, remdaihnak kan tuah ding timi kha an i cu policy si. Cu tikah tu hi tu tiang ahcun boruak leitlun politics ah global politics kan zoh sile cu a hrekkhat in an rak ṭih phanmi cu Donald Trump cu politics thiam lomi leitlun ah international politics a thei lomi si tikah businessman lawng si tikah leitlun ah American hi isolated kan ti ding i min in nautatmi thleidanmi tantakmi kan si pang ti rak phang zet nain tu tiang ahcun tu North Korea thawn pehpar in seh politics a tha Japan thawn politics a tha cun China thawk khalen tu tiang kan zoh sile cu trade war an ti America China pawl in tu hlan ah khan deficit hi 40 billion lai ti vek kha an rak um trade deficit an ti ding i suman dong America China ta le China ta tam tuk hin an lai sinain China pawl in tax sangpi an rak la American thil kha China ram an zuar ti le tax ta sangpi an rak lai China ta kha American rak zuar sile cu tax malte lawng lami kha American kha pawl kha thleng thlui China pawl in amiat tam tuk in lakmi pawl kha kan thleng a ṭul a timi si. Kha tikah China pawl thawk kan relationship siat ding hmang kan ti khalan tu tiang ahcun top level ahcun siannak a um hrih lo i thil ṭha a cangmi si. Cun kan zoh sile cu tu i Middle East politics ah kan kir sal salen tu fang ahcun ISIS pawl cu an cem ti thei si. Hi Middle East politics ah khin tu i Muslim ram 22 pawl khin Israel ram hi ram ah an pom lo. Ram an pom lo i cumi lakah ram a pomtu pathum pali fangte officially recognize a pom i cule embassy tiang ret tu ram malte lawng an si. Kha tikah tui ziang an cang tile Shia Muslim ram ah khin an politics cia Shia le Sunni an um i group nih an um i cu tikah tui Iran ram khi Shia ram pawl Muslim pawl an si. Saudi Arabia khi Sunni Muslim an si. Tui Saddam Hussein tivek kha Sunni Muslim an rak si. Cu tikah tui Middle East politics ah tui Saudi Arabia le Sunni le Shia pawl khi politics na ten an do awk rero lai fang a si ve. Anih khi chatbang le do mi an si. Ta rimna Iran le Iran le Iraq war ti kum sari sung an do awk kha Shia le Sunni pawl an si. Cun tu khi Saudi Arabia le Iran khi na sten Middle East politics ah cun anmah luanbu tu kan ti cu Middle East ram i an Muslim ram minung pawl thu i nehtu ding si kha tu hi an zuam lai fang si. Tam Yemen ram sule cu Iran le Saudi Arabia pawl kha proxy war an ti an mai an ṭanmi veve kha ral an do ram suana stand buainak tiang a suah phanak si. Cutikah tui Muslim ram pawl in an phan zetmi pakhat ziang si ti le cu tui Iran pawl hin Muslim ram pawl khi tam tuk a cia ne ding khi an duh lomi si. Sunni Muslim pawl in. Cutikah tu khi Middle East politics ah ziang an cang ti le cu tui extremist pawl cun Iran pawl khin ziang rak sim theo ti le cu leitlun pumpuluk ah Israel timi um lomi ram hi kan um lai ding leitlun kan um lai ding timi khi an rak au theo mi si. Tu tiang khla Israel cu nasten siatsuah a duhtu khi Iran hotu pawl cu an si ring lai. Cutikah ziang cang ti le cu tui Russia in Iran pawl a bawm i cusin Syria a bawm. Syria ram ah a poi thupi mi ziang si le Iran ram ihsin Israel an kap le a hla tikah hmakat tiah dungci thawn kan ti ding the Iron Dome pawl thawn van an an rocket pawl kha an kap thlak thei. Asinain tu Syria ram rak thleng sile cu Syria ram ihsin Iran pawl in bomb thawn dungci kan ti ding missile thawn Israel ram kha tampi an kap sile cu Israel kha hum thei lo dinhmun tiang thlen theinak si. Cun tahthimnak tu ziang si Palestine ram khi Israel in an pek duh lo ti sile cu a nai tuk thlang tikah khi pawl Palestine khi Iran pawl in bawm Palestine ram i tu Hezbollah ti vek pawl an tapung pawl khi Iran pawl i hriamhrei tu tunai te Israel ram i dungci missile an kahmi pawl kha Iran tuahmi an si. Iran ram sin kina Hezbollah Palestine ram ah i bomb pawl an rak kuat i cutikah Palestine ram le tui Syria ram ihsin bomb tampi a thawng thawng in voikhat ten Israel ram an kap sile cu khimi khin Israel in tuar lo a cang thei na pin setsuah thei dinhmun kha si tikah cumi cu a thupi cun mi si. Cun ahcun tui leitlun a san a tawmnak ding ahcun ziang kan hmu ding ti sile cu Jerusalem ah Zion tlang ah biakinn tat temple an sak ding i cumi ah khan misual pa tla a um lai ding timi kha fiang te kan theimi si. Tu khi Middle East ah remdaihnak a ṭul a lo thei lo tuah thei dinhmun in ral ziangmaw cun a suak ding timi cu sim ciami a si. Cucaah tui saklam Northern King a timi pawl cu tui Iran State, Turkey, Turkey lalpa khal hi kan dung kum ah ziang cang ti le Turkey hi Turkey ram i an Prime Minister pa hin kan dung kum ah ralkap pawl in an an ting zik tikah an ting hrumhrul i cu tikah tu cu dan kha hnget sinsin a tuah i amah kha reipi lal thei ding a tuah tikah tu cu Turkey ram le Iran ram le Russia ram an ṭangtlang si le cu cumi kha tui Syria ram khi an mai mi lai si an ram duh tawk in hman theinak si Israel kahnak an hman theimi si cumi dinhmun si tikah khin ziangmaw cin cu kaunak hi a um thei tu Syria ram i Iran base pawl kha Israel an kah tikah i Russian tu cu a zoh men nain kumkhua a zoh ringring men pei maw ti cu ruah har zet si lamṭang pakhat khan tu a lamṭang cia cu Syria ram khi a mai mi lai si cia tikah Iran kha mai mi lai si cia tikah khin Russia hin a zoh men lo tikah cun ral tampi khin ah Middle East ah sten kaunak kha suak theimi si. Cun Iran ram hin tu hi nuclear bomb an tuah rero si timi kha Iran deal timi kha the European ram seh later international pawl khalin an support mi si American khal len mat thu si Obama san lai ah. Asinain tunai tiah Israel thauhlanzi intelligence pawl an hmuh suami cu Iran ram hin tuah a thup ten nuclear bomb an tuah rero si timi kha data rori kha an an lak sak tikah cun an thauhlanzi pawl Israel pawl an cak tikah khan an va ngah tik intelligence pawl an cak an va ngaih tikah cun tu Israel Iran pawl hin nuclear bomb an tuah rero ruangah himi hi naste kan kham lo sile kanmah Iran Israel pawl kan thuan thu siasuah tu ding an si timi kha fiang tein tu Netanyahu te pawl i an zum mi si. Cun Netanyahu hi a strong leader si ve ani hi raltheit mi ti ne lo kan ti ding cun sin tu hi lal rei bik khal a si ding cuti dinhmun a si tikah Netanyahu le tui Donald Trump cu an mizia kha bang zet an chemistry bang kan ti ke cu cumi si cu tikah tu an mah sana hin ral Middle East sana sten kaunak suak pe ma timi hi kan zate kan zo i kan beng kan thon i Middle East lam khi kan zoh ding a thupi ziang ti le sana cemnak dingah Jesuh rat salnak dingah cun ziang um ding ti le cu Jesuh Khrih kha Zion tlang ah ra sal ding a ti cu sin tui Israel ram ah ta temple an sak ding ta temple an sak lai ding i cumi ta temple ah khan buainak nasten a suak ruangah khan remdaihnak kha a lo thei lo a ṭul ti remdaihnak ram lai ding i cu cun peace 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 an ti lai fangah hmakaten Israel pawl kha an bum ding i nasten Israel kha siatsuah an tum ding cu lai fangah Pathian fapa ra ding timi khal kha Bible sung rak sim ciami um cumi va vancung mi Pathian in kha pawl kha Israel siatsuahtu pawl siatsuah ding timi pawl kha sim ciami cun cun leitlun thuan thu kan zo kan zaten kan to men thei lo local church hi to men thei kan si lo khalam zong ah cun ziang kan kan ni kan tuanvo cu ziang si le Jesuh Khrih a rat sal hlan ah ziang ti Mathai 20 sung khla leitlun miphun hmuahhmuan hi rundamnak thuang ṭhan thei ding cin san a tawpnak thleng ding a ti. Cun kan zaten local church unau pawl Laimi pawl kan hi Jesuh Khrih a rat salnak ding ah leitlun hi a timtuah rero lai fangah kan nih kha kan timtuah ve kei u. Kanmah runtu Jesuh Khrih a ratnak ding kan timtuah ve kei u. Leitlun hmun tin tiang ah rundamnak thawngṭha thei rih lo tu miphun hnen an thawngṭha kan sim ve a ṭul, kan vah suah ve a ṭul. Tui kanmah Laimi le Laimi lak i thawngṭha kan sim cu a ṭha ko, sinain cumi leng lamah Kawlram kan sim a ṭha ko, cumi leng lamah thawngṭha thei rih lo tu Bawi Sun ziang ti ti le Buffalo thawngṭha va sim u. Leitlun hmun deng tiang ah keimah theipi tu nan si ding a ti. Leitlun miphun hmuahhmuah hnenah keimah thawngṭha theihpi tu nan si ding a ti. Cun ahcun tu i ti tirhthlah bung khat caang riatnak a ziang ti le Thlarau Thianglam rung thlen tikah cun huam caan ah nan khat ding i Jerusalem thawk in Judea ah Samaria leitlun deng tiang keimah theipi tu nan si ding ti cu thuthang ṭha simtu nan si ding tiah a simmi si. Cun ah leitlun ah Pathian thu a theitu a zohtu pawl hi Pathian thuthang ṭha a cotu pawl in nan zoh sinen khai rundamnak thuthang ṭha kha miphun dang hnen an sim lo sile an thuanthu dungthlun cu tawpnak siannak si ṭihnung ngaingai si Pathian thuthang ṭha an co hi maw kanmah i hlawknak kan co thei lo midang hlawknak hrang thuthang ṭha kan comi kan hman dingmi Pathian i ṭuanvo in pekmi si kohhran pawl hnenah Jesuh Khrih feo la thuthang ṭha va sim u leitlun deng tiang a ti. Cun leitlun pi hi san cemnak ding Jesuh rat san a tim tu lai fang a si. Tufang leitlun a miphun thong 24 Joshua Project pawl an sim dan vek sila miphun thong 24 um an ti. Cumi thong 24 lakah minung thong miphun thong ruk lai hi Jesuh Khrih thuthang ṭha thei rih lo tu unreached tiah an an simmi si. Cun nang le kei na local church pakhat in leitlun in miphun pakhat kha tui Khrihfa a nungmi kohhran nung pawl in leitlun kohhran pakhat in leitlun miphun thangṭha thei rih lo tu miphun pakhat cio kha ṭuanvo kan lak a si ahcun. America ram hmanh ah tui kan i Southern Baptist la cu 46,000 thong somli thong ruk local church kan um si. Cumi pawl khan pakhat pakhat cio kan lak si cu cina cun miphun cu tui kanmah san sung lal kha a cang thei si. Cuna ka lo sawm duh nan nan local church pakhat in leitlun ah Jesuh Khrist thuthang ṭha thei rih lo tu miphun pakhat kha nanmah a thuthang ṭha theihtir nan tum ding kha ka lo sawm duhmi si. Hmun tampi hna kan ṭuan a ṭha ko. Sinain Kawlram ah kan ṭuan a ṭha, Laitlang kan ṭuan a ṭha, kanmah local church kan hnen kan ṭuan a ṭha. Sinain Jesuh Khrih ṭuanvo in pekmi a thupi bik miangmo mi pakhat cu yang si ti le zum lo tu amah i hmin thei lo tu hnen ah thawngṭha kan sim ding kha si. Cun leitlun pumpi a timtuah rero lai fang si. Leitlun hi sersiammi hmuahhmuah amah rat salnak ding an hngak lai fang si zumtu nau pawl. Tunak lo sawm dingmi cu tuah leitlun thuanthu kan zoh sulen politics kan zoh sulen tuah cun Israel le America cu u le nau vek ṭangtlang a si. Cun American Donald Trump khalin simi Vice President Mike Pence khalin Israel cu kumkhuan kan dinpi ding a ti. Israel an kap pang a si len tu Iran pawl in khalan kap sile American cu ready cian kap ve ding ti kha fiang cian theih ciami si. Cun ahcun tui Middle East politics in leitlun san dengnak a tawpnak ding tiang kha thil khuak a rak sim cia ruangah hi leitlun san dengnak ding thu Jesuh rat salnak ding thu kan zoh tikah Middle East politics cu Israel le Iran pawl Muslim ram pawl thuanthu i kan theih ringring kan zoh ringring hi a thupi mi si. Zumtu nau pawl tuisan ah sananai zia cu kan zaten kan thei cia. Ziangtik lai kha Jesuh Khrih a ra thei ringring a cek si kan sim thei lo pa lawng na thei ti. Fapa hmanh in thei lo pa lawng a thei si tiah ti. Cun nang le ke tu yan chan klo sawm dimi cu leitlun thuanthu zoh ringring usih. Russia ziang a cang American ziang a tuah timi zoh ringring usih. Cuti ahcun ziang vekin kan thuanthu a si ziang ti vekin nang le kei ke kan kar ding i ziang ti vekin kan nung ding timi hi nitin catpa lo thla kan camnak kan khuaruahnak sungah kanmah local church zong lawng zoh hlah usih, kanmah Laimi phun lawng zoh hlah usih, kanmah pawlkom sung lawng zoh hlah usih, nitin te kan ei ding ruat hlah usih. Kan ei ding hnaṭuan sum le pai pawl cu Pathian kan rian thenak ah si. Fimthiamnak kan neihmi cu Pathian kan rian thenak, a min kan thanter thenak ding le amah thei lotu pawl in a rundamnak thawngṭha thei lo pawl an theih thenak ding ah tlawng kan kaimi, inn le lo kan neihmi, motor kan neihmi, hnaṭuan kan neihmi hmanrua maw ziangkim hna kan ṭuan kha silen a hreka cu pastor an si lo ding, evangelist kherkher lo ding. Nan zaten nan inn le lo neihmi, nan motor neihmi, nan hnipuan neihmi, sum le pai nei rualpi nan neihmi, kohhran pawlkom biakinn ṭha kan neihmi le fimthiamnak nan neihmi, nan pawlkom pehtlaihnak hmuahhmuah kha Jesuh Khrih hmin thei lotu, a thawngṭha thei lotu pawl in amah thawngṭha an theih theinak ding hrangah Pathian nih thluachuah in pekmi si. Nang le kei kan ṭhat cuang ruangah a si lo maw? Nang le kei kan fim cuang ruangah a si lo. Kanmah hmangin Pathian minung tampi a rundamnak, a rundam ciami pawl kha a hnen ah hruai thlen a duh ruangah a si. Zumtu nau pawl, Laimi thuanthu kan zoh sal silan zoh dik u. Laimi hi ziangra ramleng kan thleng, ziangra ramleng ah America ram ah minung thong 50 refugee an thleng. Israel pawl thuanthu kan sim kan sim theu kha. Israel pawl hi an ral an cak tuk ruang refugee an cang dah lo, exile an thleng dah lo. An ral an cak tuk ruangah a si lo, an ram a siat tuk ruang kha si lo, an ral an cak tuk ruang kha si lo. Ziang ati. Hei Israel pawl Egypt ram sin kalo hruai suak i nan pu nan pa san lai Egypt ram sin kalo hruai suak i asinain nan in keimah in phatsan i kalo fialmi nan tuah duh lo ka thu nan ngai lo ruangah khei ranga zo hnik Babylon ah ka sal ka sialo Nebuchadnezzar hnenah kum 70 thong ka lo thla ding a ti. Pathian i thong a thlakmi an si. Cun Laimi pawl tu sun ah kan san thuanthu na te sin fa kha mi hlo an si lo i leitlun ah hell an thi hnu ah hell an tlak tla loin leitlun dam sung lala mi hlo lo an si na duh silen Jesuh Khrih thu pekmi kohhran ah thu pekmi feula thangṭha va sim u timi kha kan zate ṭuanvo a si. Khawmpi kan tuah ṭha, local church kan khawm a ṭha, cawlning kan khawm a ṭha. Cu pawl hmuahhmuah a tawpnak bik cu zumlotu hnenah thawngṭha sim ding kha a si. Jesuh Khrih a rat salnak dingah kan zaten kan timtuah ṭul. Ziangtin kan timtuah ding? Jesuh min thei lotu pawl nih Jesuh min kan theihter ding kha, a min kan thanter ding kha kan zate ṭuanvo a si. Zumtu nau pawl, tua leitlun thuanthu a nin reu mi lakah leitlun pi cu politics kan zoh sulen ziang lai khla minute second pai ah nikhat ni hnih sungah leitlun hi vutcam ah cang thei dinhmun ah leitlun hriamhreng i a thawng tel i nuclear warhead pawl khuikhala a um ṭhepṭhep zomi si. America continent ah European ram ah Russia, China maktrai kapa siasuah te dinhmun ah kan ding zomi si. Cun mithep ka lo ah thil feh sual pang silen cu ṭihnung za dinhmun ah kan ding si. Kan zaten Jesuh rat salnak dingah timtuah cio a si. Israel ram zoh ringring usih. Jerusalem daihnak umnak nih thla cam usih ti. Israel ram khalah thla thla cam usih. Kan kanmah kohhran cio ah hin kanmah ziang Pathian thluachuah pek ding ti ruat nawn loin kanmah hmangin zo hnenah Pathian in amah hmin a thanter ding, zo hnenah Pathian ah amah rundamnak hi kan thanter ding, zo zo kanmah nunnak hmang in zo ha Pathian in amah hnenah hruai duh timi zong kan zate kan ruat cio ti kha ka lo sawm ding a si. Tuni caan ah zumtu unau pawl leitlun thuanthu Putin tu president Russia ram ah a tuan sal ding a tuan sunzam ding cun khat lam ah tui top leader kan ti ding tui Turkey ram ah an president pa hi very tough kan ding Israel hua em tu a si. Iran ram ah Israel hua em tu pawl in tui religious fanatic pawl in Iran ram an uk lai fang si. Syria ram ah Iran thoi tang tlangmi an um. Turkey le Syria le tui Iran le Russia pawl hmunkhat a hlawm khomi Middle East ah Israel ramri te ria bomb a thong thong thawl a tlar ciami Hezbollah pawl le tui i Palestine ralkap pawl khi Muslim pawl an ṭanmi an hman rua men an si. Khami dinhmun kha tu an Middle East politics ka cang rero. Khalam zong ah America na um i America rak um lo cu Israel hi nasin an siatsuah thlu zo ding. America hi Pathian nih thluasuah peknak kha Israel humtu cu keiman Israel thluasuah petu cu thluasuah ka pe ding, Israel ah siatsuahtu cu keiman ka siatsuah ding a ti. Cun Pathian a kam ciami si tu i Israel miphun pawl leitlun thuan thu zoh cio kan zaten Jesuh Khrih rat sal kan tim tuah cio ke u. Kan umnak ram ah, kan umnak kohhran ah, kan sangsa ah, kan ma khua lam cio ah Pathian i thuthang ṭha simtu le a ram a thuthang ṭha a duhdawtnak a zaangfahnak a rundamnak karzai te tu kan sinak dingah leitlun hmun tin tiang in ṭhekter nak sing. Nang le kei ziang ruangah Laimi pawl leitlun hmun tin kan ṭhekter? Pathian i thuthang ṭha Laitlang ahcun kan sim zo vekin Hakha Falam Tedim cu kanmah Jerusalem kan ti ding, kan Hakha Falam Tedim kan khuapi kan cu kan cu thuthang ṭha Jesuh Khrih rundamnak thuthang ṭha an thei thluh zo, an zum le zum lo lawng si. Kan Judea ram kan ding Chin State kan ṭheh zo. Cuisin kan Samaria ram Kawlram pumpi ah Laimi pawl thuthang ṭha kan sim rero zo. Kawlram khuapi hmuahhmuah le pi ne hmuahhmuah Laimi um lonak um nawn lo. Tu cu kan tuah hrih lomi cu leitlun hmun teng deng tiang miphun hmuahhmuah nih va fel thuthang ṭha va sim u timi kha cumi cu Pathian nih thupek tuah lo theih lomi a si. Cumi cu kan tuah lo ruang Laitlang asin ramleng ah Muslim ram ah leitlun hmun tin thuthang ṭha sim ning fe suak ding cu sumpai kan nei lo. Kawlram cozah in phit fawn tikah hey Kawl pawl, Kawl ralkap pawl, Buddhist pawl, nan in ka fale pawl ka kawhmi ka thuthang ṭha simtu ding, miphun dang thuthang ṭha simtu ding pawl hi nan in nan hreng bet thei lo. Khe ramdang ah fe hai seh ti ruang leitlun hmun tin dang khan a thlennak kha voksa na einak ding ah Jesuh Khrih na hrangah thi lo. Honda Pilot motor ṭha na Lexus motor na mawn thena sport car na mawn thena Jesuh Khrih na hrangah thi lo. Inn ṭha lo ṭha hrangah pingya ji educate hrangah Jesuh Khrih na hrangah thi lo maw? Zumtu unau pawl kan thei sual pei. Cun ahcun Paul in khai pumpi hra hna ṭuantu, inn le lo hra hna ṭuantu le nitin taksa nuamhnak hra hna ṭuantu pawl cu an Pathian cu an pumpi hi si ti. Nang teh na Pathian cu na pumpi si pang maw? Na Pathian cu American dream ta si pang maw? Cu pawl cu hell ram ah a tla thlu ding minung pawl an si. Cun zumtu na pawl Laimi pawl in Laitlang sin kan rak tuah lomi Pathian i in fialmi amah zumtu pawl he ṭuanvo pekmi cu leitlun miphun dang hnenah thawngṭha sim si. Nang le kei kan umnak local church cio sin leitlun miphun dang hnenah thawngṭha simtu si thei dingin kan zate thla cam usih. Bawipa inn hmang aw, keimah i thla aw, ka nupi, ka fate, ka pasal, ka kohhranpi, ka miphun pawl hi na thawngṭha simtu dingah, na min thantertu dingah zumlotu hnenah in thla aw tiah thla kan cam a cu zo. Laimi pawl zumtu nau pawl nitin tein ei inn hrangah buai hlah usih. Na kan ṭuan mi kan ṭuan ding, fel tein kan ṭuan ding. Motor hrangah buai hlah usih, inn le lo ah buai hlah usih. Pathian min kan thanter ne a rundam thawngṭha kar za tiang tang song kha kan za tein thi le nun i kan nunpi si le leitlun i a laksak thei lomi a pek thei lomi na ṭuan tumpi kha nang le ke Pathian in lei le van sersiamtu Pathian in pek zo mi si. Tui American President vek cem mai ding rei lo te sung lawng sin lan UNOGS ti vek kum rei lo te sung lawng si. Company CEO pawl rei lo te lawng si. Leitu million pawl rei lo te lawng si. Nang le kei kan ṭuan mi cu kumkhua daih si. Tui kohhran hrangah kan ṭuan mi Pathian ram kalsan ah kan ṭuan cu kumkhua san kuk hi a daihmi hrang hna kan ṭuan mi si. Leitlun ah thil hmuahhmuah a hloral ding. Nang le kei kan ṭuan mi kumkhua hrangah kan na ṭuan cu permanent hrangah si. Na sinak permanent cu Pathian fate amah thaw lalnak ṭawmpi tu ding, a sunlanak ṭawmpi tu ding, a ro ṭawmpi tu ding na si ruangah rel te sungah mai na ṭuan hi na ṭuan ve ding kha Pathian an caan ṭha lo pek na si. Zumtu nau pawl tu yan klo sawm ding cu leitlun thuanthu kan zoh sinen nang le kei kan to men the nawn lo. Pumpi voksa ei ning le kan kai lut dingmi hrangah kan nung the lo. Kan motor ca buai hlah usih, kha pawl kha sal ah cang hlah usih. Kan rian cu Pathian lawng siseh. Khai thilri hmanrua men ah buai nawn hlah. Sum le pai, kohhran pawl kom, doctrine, biakinn ṭha ti vek ah buaipi tlak si lo mu. Khuitawk kan khawm ti vek ah buaipi ding si lo. Jesuh Khrih min ka thanter maw? Tuini zo hnenah Jesuh Khrih min ka thanter ding. Zo hnenah online social media hmaiton in seh, inn hnenah na ka ṭuannak lamzin par ah feh suak rorin Bawipa keimah i thlah aw, na min ka lo thanter ding leitlun ah na ti ding kha nang le kei kan na ṭuan ve si leitlun kan nun san si. Bawipa na min ka lo than a fapa Jesuh Khrih khan I glorify your name Father ka pa na min ka lo thanter zo si leitlun ah a ti. Cuve nang le kei khan kan Pa Pathian nih in rundamtu Jesuh Khrih a min thanter si sa ding kha tuisun ka lo sawm ding si. Nan zate nan umnak cio ah lungawi hnam daihnak thawn a nung i Pathian min thantertu si dingin leitlun hi zohthiamtu ziangvek boruak ka nung ziangvek san ah kan nung timi theithiamtu si ding Pathian vanlam fimnak thawn lo thuam in amah min thantertu thluachuah malsawm luan suahnak si dingin Pathian thluachuah lo pram seh. God bless you. Bye bye.